Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna palaykuna kaynata chaykaramuchkanchik. Revista Semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan wawqillaykuna panichallaykuna kunan 20 punchaw junio killa 20 punchaw junio killapi tarikullachkanchik wawqichallay panichallay willakuykunata qipirikuykuspa ayta ari kaynariki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Entonces, ahí estamos. Oranchik 8:11 de la noche, wawqillaykuna pallaykuna, kunantaq riki Año Nuevo Andino. Año Nuevo Andino, wawqillaykuna panichallaykuna. Imaynanpitaq Año Nuevo Andino? Porque kunan tutam riki ña riki wata cambiakun kay sur lawpi. Y punta inkakuna riki kunan kay fechata hina ruwaqku riki hatun raymita chaypa sutin Inti Raymi. Y kunan riki hayka piñam kachkanchik. Yaqa paqarin año nuevo kunanqa víspera riki wawqi kunanqa víspera. Solsticio de invierno. A ver chayta qhawarisunchik ima chay solsticio invierno. Puntata abuelunchikkuna punta abuelokuna intita killata qhawaykuspa chaskakunata qhawaykuspa wayrakunata qhawaykuspa chaynataq kay pachapi imakunatapas qhawaykuspam yachaqku ima pasakunanta allin wata kananta mana allin wata kananta wawqillaykuna pallaykuna. Kunankunañamiki como chay ciencia yaykuramun chaykunataqa ya pipas creenñachu son tradiciones ninkuña riki. Pero chaqa nichkanchik puntata yacharqaku abuelokuna inti qhawayta, killa qhawayta, chaskakuna qhawayta. Chayman hinam hasta sutikunatapas churanakuqku, chayman hinam kay ima ruraykunapas puririq wawqillaykuna pallaykuna. Kunan tutas riki kay tayta inti karunchakun kay allpamanta. Más o menos qhawarisunchik a ver. Kaypi riki imaynatam purin si con imágenes wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi churaykamusunchik kay urachanman. Akisi chayllamantapas kunan tuta rimakusunchik imama chayqa. Kayta churaykamusunchik kaymi chay Inti kaq chawpipi kachkan Inti, tayta Inti inkakunapaqa. Y mama killañataq kay kay sapa kay ruyruchapa waqtachanpi kachkan uchuycha mana rikuchakunchu. Entonces kaqaya kaypi bueno kay huk iskaychata churaykusunchik ya hukchatawan naykuspanchik ahí está. A ver, a ver. Ahora sí. Kaytaraq qhawariykusunchik. Kaynatam wawqillaykuna pallaykuna inti purin. Ya. Kaymi chay intipa purinan kayta qispiykamun, kayta rinqa, kay asuykunqa, kaypiqa maqtachata asuykunqa, hinaspa kaytaqa karunchamunqa. Entonces chaypim chay estaciones primavera, verano, otoño, invierno, chaymantaqa primaveramun. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypipas killantin ya kimsanta rurachkanchik. Incluso kaynata chimpanakuruspaqa imam pasakun famoso eclipse, mana chay mana chay eclipsemantaqa rimasunchik, eclipsemanta huk punchawña rimasunchik. Kaymi chay napa masta uchuychaykachisunchik. Ahora sí, kaymi chay kay pachapa purinan ninku rikaw. Asuykun, karunchakun, asuykun, karun watan watan wawqillaykuna kayqa yachasqaña mana cambianchu kayqa. Chaymi que estaciones del año nisqan churaykusqaña. Entonces kaypi qawachkanchik karupi, karupi. Kayta pasachisunchik kaypiqa cercachallapiña. Kunan kachkanchik kay karupi chaysi riki chirinanpi kachkan, chirinanpi. Chirichaña riki, chaynata nin riki kay ciencia wawqillaykuna pallaykuna. Ciencia nin ña chirinanmanña chayarunchik imaynanpi porque karunchakurun rikaw. Karunchakurun allinchata hinaptin riki kunan chiri chiricha rikaw. Kunan chiricha mana chayllachu. Como karunchakuruntaq hinaptin riki kay sur lawmanqa porque waqtallantan kunan inti purichkan rikaw. Qawanki intita hinaptin waqtallantan purin manam altuntachu. Waqtallanta purin hinaspam ratuchalla riki chinkaykun. Qispimunqapas tardeniqchaña. Chinkaykunqañataq timpu timpullawan. Hinaptin imataq pasakun yachasqanchik hina riki horario son 24 horas 12 12 rikaw 12 horas punchaw 12 horas tuta. Pero manaña riki chay cumplikunñachu. Imaynanpi porque ñuqanchik riki kay inviernopi kachkanchik día corto, noche larga. Chayna, entendichkanchik? Entonces, a ver, kunan kaypi justamente nichkanchik. Kay 12, 12, 12 horas, punchaw 12 horas tuta. Chay cumplikun ima fechapitaq, chaymi cumplikun kay veranopi, chaynallataq otoñopi. Chaypim cumplikun. Ya. Pero kunanqa hayka horallatañataq durachkan punchaw, son 7 horas, 7 horas, 8 horas, 9 horas. Incluso kaypiqa, kay ñuqanchik kay Perú lawpiqa son 11 horas. Día más corto. Huk lawkunapiqa hasta 7 horas hinallaña. Huk lawkunapiqa, por ejemplo, kay Polo Sur. Polo Surpiqa manan intitapas riqsinkuñachu. Mana riqsinkuchu intita wawqillaykuna palaykuna. Imaynanpi? Manaña inti rikurimunñachu. Imallañam riki rikurimun killallaña rikaw. Mientras wak Polo Norte nisqanpiñataq mana inti chinkaykunñachu. Mana inti chinkaykunchu wawqillaykuna palaykuna. Chaymi wak Polo Nortepiqa, chay Polo Nortepi yachaqkuna imatam nin? Ñuqaykuqa suqta killam tutayaypi kaniku, suqta killam punchawpi kaniku. Polo Nortepi, ¿ah? Sichum suqta killa punchawpi kanqaku nortepi hinaptinqa suqta killa punchawpi, ¿ah? Mana tuta kanchu. Mana tuta kaptin imaynatataq wawqillaykuna pallaykuna puñuwaq imay horatata, horaqa correchkanya rikaw reloj, reloj rikurisqanmanta, chaypiqa marcachkan rikaw las 8 ñam, 9 ñam, 10, 12 ñam, docena hora ñam, las 6 de la tarde ñam, ya son 9 de la noche, ya son medianoche ñam, pero intiqa hinalla rikaw. Imaynataq kaq kaswan, a veces chayta mana creewaqkuna simplemente yaykuychik kay YouTube nisqaman chaypi rikaw ñitiychik riki. Qillqaychik, tapukuychik, kunanqa kunanqa inteligencia artificial recuerdamusqaman chayllawanñam kunanqa riki. Pero ama inteligencia artificialwan a veces engañarwaswanmi, así que hay que saber también, hay que masllatam investigachaykuna, ya. Entonces nichkarqanchik kunan paykuna kachkanku punchawpi. Mana punchaw tukunchu, chaysi paykunaqa kay punchawpananpiqa imata ruranku. Munasqanku horas pisiparuspa puñunay hapirutin sirikuykunku hina intintin. Y chaymantaqa ya puñuyta amirunku, rikchapakunku, ima rurarankuta ruranku. Uywachakunapas chaynas. Tuta punchawsi mikuchakunku, mikuyllapi pisipan, siriykun, puñuchakun. Imapas bulla, imapas kan, hinaptinqa puñuytapas tarinchu, porque manataq riki rikchasqallaqa kaswanchu. Por algo tuta puñunapaq, punchaw riki llamkanapaq, imapas ruranapaq, mana riki cuerpo rikchasqallaqa suqtan killantin kaswanchu, imaynata ninkichik? Ñuqanchik lawpiqa mana nunca chaytaqa riqsisunchu. Chaytaqa riqsinku, por ejemplo, Alaska, por ejemplo, acá Canadá, norte lawninkuna, o Groenlandia ninkuchu, Europa norte, Rusia chay norte, paykunam chay riki. Suqta killa tuta, suqta killa punchawpi kanku. Entonces, kunan kachkan punchawpi nichkanchik, ya. Pero paykuna, y ñuqanchikñataq riki, kunan paykuna punchaw kachkan, ñuqanchikñataq kachkanchik riki tuta largopi, simplemente tuta largolla. Pero más polo surman risunchik, polo surpiqa manaña intiqa rikukunñachu, chaymi mana inti rikukuptin mana qunichinchu allpata, wayrata mana qunichinchu, chaymiki uray lawmanta tutallapi kakuptin chirirun riki wawqillaykuna pallaykuna. Wayra chirirun, chaymi wak polo surmanta yaykumun kay chiri chiri wayra, chaymi ñuqanchik kachkanchik chirinampi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chirinampi, porque chiri chiri wayra tutamanta riki hamuchkan. Igual wak nortepipas chaynataq riki, nortepi tutaman chayarunku, hinaptinqa suqta killantin tuta, lastalla, lastakun, tutalla kaptinqa imaynatataq kawsaq tutalla kaptinqa? Puñuylla puñunki, mana, siempre imatapas ruranayki riki achkichawan. Ruranakunataqa, pero bueno, imayna chay yachanku tutalla kaptinqa, punchawpiqa, bueno, a lo menos pisiparinki, hinaspa puñukuykunki, amirinki, hatarinki, tutalla kaptinqa, hukchuy ima actividad nisqanpas kan. Así es, wawqillaykuna, anchayta kayta tukunanchikpaq kaypi kachkan, ahí los 4 estaciones del año. Kay mas karupi nisunchikyá kay ichuq lawta, chaymi riki invierno, chaymantaqa imaña hamuchkan verano, kaypiqa verano asuykusun intiman, chawpipi kasunchik chawpipi. Chaymantaqa, a ver, invierno, primavera kay primavera. Chaynataq verano, ya, chaymi chay solsticio de verano. ¿No? Justo ñuqanchik kachkasunchik veranopi, qunichapi, y norte lawpiñataq kachkanqaku chiripi rikaw. Kayñataqmi otoño, otoño, invierno, chaymi chay los cuatro estaciones wawqillakuna pallaykuna. Bueno, killañataqmi kay pachallata muyuchan rikaq kaypi chanchaw kaq kay qawaykusunchik kay kay killa kay pachallata kay muyuchan riki chaynatan nin riki kay yachachikuqkuna wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, quizá huk clasepis kakun. Pero chaynatam ninku riki kay sistema planetario intim chawpipi kay planetakunañataqmi muyun Mercurio, Venus, ñuqanchik kachkanchik tercer planeta Tierra, chaymanta hamuchkan riki Marte cuarto planeta, chaymantaqa Marte. Chaymantaqa hamukuchkan wakiq planetakuna rikaw. Saturno, Urano, Neptuno, Plutón ninchu. Nueve planetas. Mamallay mama, imata chay rurarullani. Kunalla allichaykusunchik ya. Imata chay rurarunchikpas. Algo ha pasado, wawqillaykuna, pallaykuna. Algo ha pasado. Maquinata ñitiruptiy lliw ripukun. Algo ha pasado. A ver. Un ratito vamos a arreglar. Kay pallchachaykusunchik. Ahí está. Apurawpimiki maki ñitirun riki mana ñitinanta. Hinaptinmi kay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, un ratito más. Ajá, listo. Chaqay allicharullanchik. Yaqallam imatachu ruwarusqanchikpas wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaymantan chaykuna allichasunchik. Chayna wawqillaykuna panichallaykuna riki. Chay kay namantañataq rimasunchik rikaw. Kay Año Nuevo Andino. Ña chay estacionkunata qhawarunchikña rikaw, las cuatro estaciones, los cuatro raymis chaytam abuelonchikkuna inkakuna riki yachaqku hinaspamiki kay kay Año Nuevo Andino niqku riki kunanmantam cambiamuchkan, kunanmantaqa paqarinmanta nisunchik o kunan tutamanta, kunan tutamanta riki wawqillaykuna pallaykuna ña qallaykunqaña inti kutiyta riki kay primavera lawman. Primaveramanña kutisunchik kunanmanta qallarin rikaw. Aunque kay qallariynin kamas kamaschapi aw mana chawpipichu, chawpichapim kanmanqa. Bueno, chayta chaynatam churaykamun. Entonces inti raymitas punta abuelonchikkuna inkakuna riki punta inkakunamantas puntantaraq. Paykuna riki ruramuq imata wawqillaykuna pallaykuna chay hatun raymita killantin. Porque cosechamiki tukuykun, hinaptin chay cosecha tukuykuspa riki kay Cuscuta illaqku llapa runa llapan chay suyumanta Tawantinsuyu karqa, Tawantinsuyumanta illaqku llapa imankutapas qipikuykuspa lamar quchapi kaqkuna challwata, yunkapi kaqkuna llapa yunka mikuyta kay Andes lado depende peso ecológico chayman hina wakiq papata, chuñuta, wakiq sarata, arveja llapanta apaq, aunque sara, claro saraqa existirqa imataq mana existirachu, mana existirachu riki trigo, por ejemplo, kay Perupi trigoqa riki Europamanta hamuqmi, cebada, trigo, cebada. Chaymanta imataq mana existirachu wakiq productokunachik, bueno, chaytaqa sapaña rimasunchik. Entonces kay solsticio invierno es ciclo agrícola, kunan tukun riki cosecha wawqillaykuna. Hinaptinqa kay invierno tukurunqa, primaveraman yaykusunchik, hinaptinqa tarpuyñataq qallakuykunqa. Napiq primaverapiqa chaymiki takiychapas kan primavera, flor de octubre ninchu waytanan riki primavera. Entonces chaypi tarpuy qallarinqa, hinaspaqa veranopiqa riki ya kawsay wiñakunqa, otoñopiqa kawsay chakikuykunqa, cosecha riki tukunqaña wawqillaykuna pallaykuna. Eso es ciclo agrícola nichkantaq riki 5534 año andino según astrología andino aymara wawqillaykuna pallaykuna. 5534 watañas pasaron, chaynaqa 6000 añosman haykataqa faltan. Chayna nichkanku es año lunar, año andino aymara, chaykunapas kanyariku, chaykunataqa manaña ancha anchañachu, pero chaykunamanta rimachkanchik. Wawqillaykuna, pallaykuna, porque kunankunami qallaykunña chay nisyuña festeja. Hayka watallañataq faltan? A ver, imatataq chay ruwarunchik? Ahora sí. Faltaría 466 años kay pacha tukupayninman chayananpaq. Bueno. Chaymantaqa imatawantaq risuwanchik kay kunan riki kay inti raymipi pagaputa ruwanqaku, Pachamamaman paganqaku. Kunanqa riki chay pagapullañam punta inkakunapiqa riki rituales nisqankunata ruraqku. Chaynataq riki fogatas, danzas. Inti riki kutimuy inti, kutimuy inti nispa riki intita qayaspa riki fogatakunata ruranqaku. Mastaqa festejanku maypim kay Bolivia lawpi. Asllatam kay Perupi, antesmi kunankuna riki Perupi mastaña rurachkanku. Chayñataq rurankutaq kay inti raymita, por ejemplo, unapi waka Chilepi, Chilepipas ruwachkankuñam inti raymita. Chaynataq Ecuadorpipas rurankuñam inti raymita. Kunan riki fiesta kakuchu, víspera, víspera. Boliviapiqa hatun fiesta kunanqa wawqillaykuna panillaykuna hatun fiesta, mana chay hatun fiestallachu, sino feriado incluso, feriado largo bolivianokunapaq kay Perupiqa riki manam kay kay punchawqa feriadochu Boliviapi feriadoraq wawqillaykuna panillaykuna. Chaynataq Argentina, norte de Argentina, porque chaykama chayarqa Imperio Incaico, paykunapas raymita, inti raymita rurankutaqma. Chayta es famoso Inti Raymi o Fiesta del Sol ninkutaqmika. Tayta Inti miki karunchakurun kunan ya kusichisunchik kutirimunanpaq hunirichiwananchikpaq nispa chik raymita ruwaqku. Bueno, eso es todo, wawqillaykuna panillaykuna, información sobre Inti Raymi kunantaq, por ejemplo, Vinchuspi, paqarin, paqarinchus Vinchuspi, kunantaq riki kay paqchakunapas rurachkankutaq igual, ¿no? Diferentes actividades. A ver, hinallachu kachkan transmisión manañachu. Bien, wawqichallay, panichallay, mas rimari kay programallanchikpi. Kay Vía Los Libertadores pitaq wawqillaykuna panillaykuna accidente de tránsito pasakurullasqa kunan punchaw. Accidente de tránsito mamallay mama. Chaypitaq riki wawqichallay panichallay chay motoyuq wikatikurusqa riki kay Vía Los Libertadores trancapi. Tranca o 8 de diciembre ninchiktaq rikaw chaypi chay moto puytikurusqa wawqillaykuna panillaykuna. A ver si ponemos una imagen de la moto, a ver kayta churaykusunchik ichapas yaykullanman. Mana yaykuptinqa dejarusuntaqchik nisparaq. Mana dejasunchu, sino siempre yaykunan riki. Ahí está. Ajá. Aqayariku moton puytirachka wawqillaykuna panillaykuna. Kay motochayuqmi kasqa tayta Brian Anthony Cuadro Sáenz. Iskay sutiyuqraq kasqapas aw. Brian Anthony Cuadro Sáenz. Pay wañukun kay Vía Los Libertadorespi moton wichikuykuruptin. Ancollompoto, Pacchampoto, Pacchampotoroqsi tarirullan wawqillaykuna panillaykuna. Moto ladollanpi moytuchantin puytikurura rikaw. Chayman seguridad ciudadana, chaynataq centro de salud Vinchos, paykuna riki pawarinku yanapanankupaq, pero yapas wañukusqañamiki wawqillaykuna panillaykuna, umachanta takakurusqa. Chay wichisqan lawpis kasqa rumi nin waqayukaypi. Qawachkanchik rumita. Entonces kaypi rumi kachkan. Chay rumiman umachanta takarurqa riki chaypi takaruspan quedaron wawqillaykuna panillaykuna. Llakiypaq kay accidentes, kay Vía Los Libertadores, riki kay ñanninchikpi apura apuramanchik ripurqa hinaspa chay puytikururqa. Imaya chay pasakurqapas. Llapan implementontinsi kaytaq kasqa. Cascontin, aka chirilawnanmanqa riki rodillera, raktapacha, guantes, chaykunamiki. Pero mana cascopas defenderunchu, mana chiki chaypaq hinachu cascon karqa. Ma rimaririki wawqillaykuna, panichallaykuna, mas rimari. Chaynallataq invierno, justo inviernomanta riki rimachkaranchik. Kunan paqarinmantas Limapi qallaykunqaña chiri nichkanku. Paqarinmanta chiri qallaykunqaña. Kunan kay punchawkunakamaqa tumpatas qunichachkarqaraq, rupachachkarqaraq, chaymantaqa chiriña ri qallakuykunqa hasta kunan kachkanchik junio, julio, agosto, septiembre, haykapikamaya. Hasta primavera chay chaykamachu, maskamachu, imaynaya. Siguikunqachu imaynaya, no se sabe también. Siguikunqachu imaynaya, chiri, porque kay fenómeno del niño nisqanwanmi kaw. Fenómeno del niño taqriku wawqillaykuna pallaykuna. Super niño ninku ma, chay hamukuchka qawanchikpi kakuchka. Chaynataq kay Rimaq mayu, mamallay, mama, Rimaq mayutapas qachacharunku hayninpapas chaqay chay alto lawpi. Este Casapalca chaypi chaqaya usurusqa chay relave minero. Kunanpas chay Rimaq mayu rikuchkan yana. Yana, maypiraq chay yanara, yana charamunku. Imataraq chay talliykamunku kay mayu yanay yanay ripunanpaq wawqillaykuna palaykuna yanata qhawachkanchik. Yachasqanchik hina yakuqa riki ruyaqcham riki, incoloro, cristalino. Chay putka riki rin, a veces para tiempollamiki allpakunata unti untirispa purispa ri putka rin. Pero kunan tiempoqa mana putkaqa rinchu, sino yakuqa chuyacha rin, chiricharqa. Mayllakurunki hinatin qachachan, pero chaypas mana nishuchu jabonkunawan qachachanku mayllakuspanku, mayllakuspanku, pero chaypas mana nishutaqa qachachanchu. Pero imatama chay kachaykamunkuqa chay yanay yanay chay Rimaq mayu rinanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Defensorías kachkan riki llaqtakunapi seguramente zona Chaclacayo, zona Huachipa, paykuna riki mañakuchkanku y chaqa Defensor del Pueblopas niykaramun, Defensor del Pueblopas pasaspan qhawaramunñas. Kay Rimaq mayus hamukuchkan yana hinaspa nichkan autoridadkunata, autoridadkuna. Pitaq chay yakunchikta qachacharamun chayta qhawaykamuychik ari sutillachi kachkan chay chaymanta riki yana hamusqan. Sutilla riki wawqillaykuna qatipanallapaq. Porque Covinco o imatapas talliykunku hinaptinqa fácil riqsiyllami wawqillapas facillami qatipanki hinaspaqa tarinkimiki. Entonces chayta mañachkanku wawqillaykuna pallaykuna, imaynamá kay yana yakuqa rinqa porque kay qacha yakuta chay yana yakuta chay atarqiaman, atarqiapin chay planta de tratamiento de aguas ninchu chay mi ventallapiñataqmi agua tratamiento de aguas residuales porque agua tratamientoyuqmi kunanqa yakukunapas porque Lima yakuq total qachamiki. Mayllakusqanku tukuy chay alto lawpi llaqtakuna desagüe churamusqanku, en fin, fabricakunapas. Chaymi chay atarqiapi potabilización de agua nisqanta ruranku. Chayman kayna yanachikirichkan imatay chay tariykamunku breata, brea, breaqa riki manam kayna yanayanchu. Pinturata, pinturata tallaykamuptinkupas riki manach kayna yanay yanayqa rinmanchu, medio raro wawqillaykuna pallaykuna. kunan punchaw chay yakupas Rimaq mayu richkan. Ña riki kartaykunña, anyaykunña nisunchik, anyaykunña kay Autoridad Nacional del Agua, mas riqsisqanchik como ANA. Tayta anakuna qawaykuychikyá, chay fiscalización, supervisión chayta ratuchalla. Hinaspaychik qatipaychik maypim chay talliykamunku. Chaynataq SUNAStapas, Superintendente Nacional de Servicio de Saneamiento, SUNAS. Chaytapas qayaykuychik ya, chaytapas chay paytapas qayaykunkuña. Ya, chayta qawarimuychik, qatipaychik maypim chay qachacharamunku. Chaynataq Sedapal, Sedapalmiki kay Rimaq mayumanta apachkan chay atarjea nisqanman chay Lima yaku upyananpaq chuyayachiq rikaw. Y kimsanku riki llamkananku kaypi, aw? Porque Sedapal Lima ima yakutama Lima Limaman tumachinqa kay río Rimaq chakirunman utaq hachachakurunman utaq manaña sirvinmanchu ima yakutataq tumachinman, porque kay Perupiqa manam lamar huchataqa riki chuyayachiyta yachanchikraqchu. Aunque waka Asia Menor, aw, chaypiqa ñam riki kachkanña. Por ejemplo, Israel o Arabia Saudí, Qatar, paykuna rurankum, Irán incluso, paykuna rurankum chay tratamiento del mar nisqanta o potabilización de agua del mar nisqanta. Lamar huchaqa riki puchqucham wawqillaykuna pallaykuna, puchquniqcham. Kachisapachamiki, chaymiki lamar qucha mayumanta mayllaspanku ajo ajuman mayllanku, ajuman riki chay lamar quchata astamunku, hinaptin chaypi waspispan riki sisan, chay sisasqanta mayllarunku, chay mayllaruspañataq yanurunku yakun chakinankama, chaytam kachita ruwamunku. Kunanqa tecnologiakunawanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay lamar quchawan kachi ruwanapaq puchqucha riki lamar quchaqa. Entonces, kay agua potabilización nisqan ruwanankupaq kan especial plantas de tratamiento y potabilización de agua nisqan proceso especial maquinakuna kakun. Limapiqa manami chay kanchu wawqillaykuna pallaykuna, entonces kayna hachacharunqa hinaptinqa imatay limeñukuna upyarullanqa. Chayñataq kachkanta rikuk organismo, organismo de evaluación y fiscalización ambiental, más riqsisqa como OEFA. OEFAtapas anyaykuchkanku riku wawqillaykuna pallaykuna, ya chayta qatipamuychik qamkunapas nispa piraq chay hachacharamun minachu chay imatam talliykamun icha aceitetachu chay aceite quemado nisqantachu chay talliykamunkupas, pero kunanqa chay aceite quemadopas cuestanmi, chay reciclaje nisqanta ruwankuñam kunan chay aceite quemadokunata chay cuestanñam. Chaynallataq nichkantaq Ministerio de Viviendatapas, Ministerio de Vivienda y Municipalidad de Lima, principalmente, porque Limaman pertenecen desde Altomanta, San Mateo, chay Altomanta riki Lima, wawqillaykuna pallaykuna, provincia, Lima provincia, por lo tanto, región Lima chikayta qhawarinan y chayñataq riki Lima metropolitana, wawqillaykuna pallaykuna, Lima metropolitana chaykunata qhawarinan. Paykunatapas anyachkanman chay Ministerio de Vivienda, Vivienda, chay ukupi kachkan riki comisiones especiales wawqillaykuna pallaykuna. Viviendamanchusmi chay ANAPS pertenecen chay wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa nichkan de una vista, de una vista, ratuchalla, incluso ña chay lluqsiramunña Panorama o Panamericana Televisión nisqanpi chay informativo 24 horas, 24 horas hinallachik funcionachkan, unayña televisión qhawanichu. Puntatami televisionllawan kawsaq karqanchik riki. Entonces kay Rimaq mayutam riki Sedapal riki chay tratamiento ruwachkan llapa limeño upyanami chay yana yakutaqa chaynaqa imatataq ruwamuchkan. Así que urgencia intervención nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki mas rimay, mas rimay iskay autokuna chocarusqa wawqillaykuna pallaykuna Limapi. Hinaspan restaurantemanpas yaykukuykunraq chay video kachkarqa, cierto? Esquinachapi huk auto richkan, huk qispiykamuspan chocaron. Esquinapi riki como kachkarqa restaurante, chocaruspan riki chay esquinaman apanakus huknin auto pasakuykusqarqa hasta restaurante ukukamaraq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytam kay accidente nispa riki nimuchkanchik. Antes riki mana kanchu o karqachu chay restaurantepi runakuna vacioniqllaraq kachkarqa. ichaqa tawas kirisqa riki chay autopi riqkuna riki. Chaynataq huknin choferpa riki, chaynataq huk warmipas, chaynataq huk payachapas nin paykuna riki cementerio El Ángel nisqanman risqaku wayta rantikuq. Chay wayta rantikuq riqkuna chay autopi rirqaku y paykuna kirisqa tarikullanku wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq kay Huamanga llaqta wawqillaykuna, Huamanga llaqta. A ver, chaytaraq qhawachaykusunchik. Ari, kay Huamanga llaqtataraq qhawachaykusunchik chaymantaña wawqillaykuna panillaykuna mamallay mama uraq pasawachkanchik. Kay Huamanga llaqtata kaywan tukuchaykusunchik. Ah, mamallay mama imata chay copiarullanchik. Ah, imaginchata churasunchik letrakunachus yaykurun burlakuwanchikchus kay máquina imanchik. Ari kay rimay kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay centro de la ciudad de Ayacucho. Ah, kay mercadokunapipas kachkansi venezolanos nin o extranjeros kuputa pagaway nispa wawqillaykuna pallaykuna muyurikuchkanku nichkanku chaqaya extorsionadores en pleno centro de la ciudad de Ayacucho. Iman pasakuq wawqillaykuna pallaykuna, ah? Extorsionadorkuna kay Huamangapi mirakuchkan. Hinaptinqa pitaq cuidallawasunchik chaynapiqa. Ah, kay extorsionador. Chay extorsionador riki kanqa hinaptinqa ¿qué va a pasar? Ah? Ay, wawqillaykuna autoridadkuna riki autoridadkuna kaypi llamkarinanku riki aw mana riki kay dejanapaqchu kay asunto. Imaynamá ay kay Huamangapi chay delincuencia mirakunantaqa qhawarisunqa no manam kananchu wawqillaykuna paykuna kay Huamangapi ahí está Frente Defensa, otros organismos, incluso kay Huamangapiqa kachkanñachusmi rondas urbanas qamkuna llamkaychik yanqallachusmi alabakuspalla hayninpakunapas paseachkarqankichik kay Huamangapi, ta denunciakunku kaqaya hukpi kachkan rimay justamente kay waqtachanman kayta churaykusaq. Ah, Girón asambleapi chaqaya Girón asambleapi comerciantekunata extorsionanmanku kasqa wawqillaykuna panillaykuna. Girón asamblea kay parquemanta kay universidadman rina riki aw o punta hospitalman rina o residenciaman rina otaq riki hasta kay punta Entel o Telefónica chaynin pasaqmi chay asamblea peatonal. Chaypi nichkan extranjerokunas comerciantekunata extorsionachkanku. Inseguridad ciudadana qallakuykun kay Ayacuchopi nisyuta nin riki aw. O sea, crece ninan, crece, mirakuchkan. Comerciantes primera, segunda cuadra de Girón, asamblea paykunas más afectasqa kachkanku. Extorsionador, prestamistakuna, gota a gota chaykunas llamkachkanku. Fuerza, fuerza riki kay qullqita qusayki kaynallapaq waknallapaq nispa riki aceptarachisunki hinaspañataq kutiriykamun pagay qullqita prestarayki. Pagaway masta. Entonces, sichum waranqata prestakurunki manaña waranqallatañachu kutiykachinki, 2000ta, 3000ta hinaña kutiykachinayki. Mientras bancomantaqa riki chay interesllantaq, pero casi 30% chaynataqmi. Pero menosllamiki bancomanta en vez prestakunaykitaqa ñuqaykuqa menosllapim nispara. Con tal que chay préstamo aceptanaykipaq tukuyta nisunki. Fácil, sin garantía, inmediato, kayna wakna nispara hasta celularninkunatapas prestamokunaq muyarichkanmi. Inmediato, facilito, rapidito. Chaymantaqa arí nirunki, qullqita chaskirunki hinaspaqa hayka punchawninmantaya qallakaykamunqa pagaway, pagaway, pagaway. Y manaña pagayta tukurinkiñachu wawqillaykuna panillaykuna. Chaynas pasakuchkan riki kay gota a gota nisqanpas qallakuykunña. grupo de extranjeros, chaqay seguridad nisqantapas nichkan, seguridad qusayki, yo te doy seguridad, pagaway nispa. Amenazasparaq mana chay pagay munaqkunataqa. Incluso ña kachkanña audios, audios wawqillaykuna paykuna. Chay sicariokuna riki chay tendayaqkuna qayasqan. Chaqay nichkan riki huk empresario celular rantikuq, porque asambleapiqa celular rantikuq yanqañam kakuchkan riki, paytas qayanman kasqa hinaspa riki pagaway, pagaway nispa nichkan. Ayllunkunatapas pagaway, pagaway nispa nichkan riki wawqillaykuna palaykuna. Así que frente defensa de una vez taya qamkunapas pawachimuychik autoridadkunata. Por ejemplo, ña frente defensa niytaqa ninña policiata, Ministerio Público llaqtataya protegesunchik imaynama mirakunqaq nispa, pero frente defensa kachkantaqmi rondero, chay ronderosta kay asambleapi churaykuychik. Pero chay ronderospis yanqa alabakunallapaqchusmi, no sé imaynach kachkanpas. Marri mari wawqillaykuna pallaykuna tukuchaykunapaq kay mamallay mama ya está 50 ya, pero kayta tukusunchik. Mercado Playa Grau wichqakunqa wawqillaykuna pallaykuna, Mercado Playa Grau, Playa Grau qariki largucham riki aka na kay Mercado Centralmanta mas kay lawchapiraq manachu kachkan chaymi Playa Grau. Chay Mercado Playa Grautas wichqanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan mamallay, mamamay, mercado chaytaqa no, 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 no. Imapaq wichqachkanku? Musuq mercadotas ruranqaku chaypi, moderno mercado. Con moderno mercadota ruranqaku, hinatinsi chay reubicación nisqanta rurachkanku huk localman. Chay mercado Playa Graupis atendinku 323, 300 negociantes, puestos kachkan riki. Chay mercado Playa Graupi chayqa riki incluso kachkan ruranapaq chay mercado Playa Grauqa iglesiamanchus pertenecen, pero mercadoman quykunku, pikunaña chay dueño. Waqtanpiq kachkan riki huk iglesia riki. Entonces, mercado Playa Graupi kaq chay comerciantekunatas, chay 300 comerciantekunatas apachkanku riki huk musuq allpaman, tindaman, corralmanchu, maylawchapiya chay kanqapas. Atinsi kay mercado Playa Grauta modernizanqaku, allinmi, como ña kachkanña moderno, kay famoso tiendas o Plaza Vea. Mercadonchikkunañataqmi gracia wawqillaykuna pallaykuna pinqakuypaq Mercado Central. Aunque veredachata chaychakuna hinacharunkuña, mana Mercado Central histórico kayna wak ninku, porque karqa propuestakuna Mercado Central pues modernización. Ukumpi manachu uralawpi kachkan chay iglesia chimpan. Chay kachkan gradas, chay gradasta tuqurusunchik ukunta, chaypi kakunqa estacionamiento nispam ninku, rikaw. Entonces, hanamantaq normal pampallata yaykusunchik, incluso piso pisoraq kanqa, mas runa yaykunqa, sumaq ancho kanqa, igual. Modernización ya ninku, pero harkakunku, riki, no, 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 eso es histórico, no se modifica, nichkankutaq, rikaw. Y chay hanachantañataqmi kay parquichata riki churayta munanku. Chay llapachanta chay mercado centralman como piso piso rurarunqaku, más puestokuna kanqa, hinas chaypi riki ubicayta munachkanku llapachanta por zonas, por categorías. Pero manaya kunankama chay funcionachkanchu. Igual kay mercado 16 de abril chaytapas propuestata mandarqakuña modernización nispa, pero negociantekuna mana munakachanchu riki. Y kunanqayta felicitamos a los mercado Playa Grau. Hayka killas duranqa construcción, 18 meses. 18 meses qariki wata suqta killan, mamalla, hermano. Entonces chaynapiqa chaynin purinakuna cha kanqa atraso, riki, principalmente chay urachaman hamuq chay atrasasqa kanqa chay construcción kasqanrayku, riki, wawqillaykuna palaykuna. 18 meses huk wata parten duranqa ña chay aprobasqaña nisqa wawqillaykuna palaykuna. kay calle Cumaná, maytaq chay calle Cumaná, detrás del Estadio Leoncio Prado. Estadio Leoncio Prado chay qhipan chaymansi apanqaku chay callepi puestota riki ruwapunqaku wawqillaykuna palaykuna chaypi sapa punchaw tiyakunqaku, no sé, igualchu kanqa 20 imayna. Está bien modernización de este mercadito wawqillaykuna palaykuna, ñuqa kusikuni kay modernizaptinku Mercado Central, Mercado Neri, Mercado 16 de Abril, Playa Grau, lliw chay modernizando wawqillaykuna palaykuna mana puriy atiymi. Kichki, qhipiyuq kasqa, claro, hinachallaqa purichakunkiya, pero cargayuq kanki, bultuchayuq kanki, rantipachakurunki hinaspaqa bultuyuqwan chukanakustinmiki. Porque, por ejemplo, kay Plaza B imaynataq moderno kachkan, moderno kachkan, carretachawan purikunki, kuchun kuchun muyurikunki imatapas munasqaykita rantistin. Carretachawan rikaw, pero a ver kay mercadonchikkunapi, sea Mercado Central, o Playa Grau, o Neri, o 16 de Abril, a ver chaypi carretawan puriruy. Ni bicicletapas yaykunchu wawqillaykuna palaykuna. Porque chay mercados Plaza Vea nisqanpiqa seguramente chayta qhawaramunkuña rikaw. Chaypiqa carretachawanraqmiki purikunki chawpinpi, manam carretachakunapas tuparuspapas chukanakunchu. Iskay carreta kay lawman wak lawman imaynam carrokuna cruzanakun chaynaraqmi carretapas cruzanakun riki. Wawqillaykuna pallaykuna, kan canastilla o carretita chaywanmi muyurikunki kuchun kuchun. Imatapas munasqayki rantikus chaynacha kanman kay mercado Playa Grau. Natinqa incluso pisoyuqraq rikaw, pisoyuqraq, huk uran sótanoyuqraq. Carroyuq rinki, chay sótanopi carrota guardaykunki, altonman riki ascensorniyuqraq, ascensorwan subinki, hinaspaqa chaypi rantika rantipakuykunki, como ukupi kachkan carroyki, chay estacionamiento chayllapi kanan mana riki chay tuta punchaw carro sayarayananpaq, sino solamente estacionamiento por horas rikaw, por horas. Horasllampi chay estacionanaykipaq riki kanman. Y sería excelente wawqillaykuna palaykuna. Así que nueva infraestructura nisqan kanqa kay mercado Playa Grau wawqillaykuna palaykuna ña qallaykunqaña cualquier momento construcción. Así que chay reubicacionqa kanqa chaypi negociantekunataqa waka Leoncio Prado qipanmanqa mandanqaku temporal wata chawpi watantinpaq, iskay watapaq, mana wata chay 18 meses nichkan rika, mana chayñataq duranqachu seguramente por uno y otra cosa duranqa iskay watata hina. Pero ya pues iskay watamantaq kakunqaña moderno mercadito wawqillaykuna pallaykuna. Quizá carretantinpas carretachatapas churanqakupas riki punkupi especial kan carretachakuna o canastillachakuna chaywan purikunaykipaq. Bueno, incluso por ejemplo chay mercadoman silla de ruedawan rantipakuq riyta munanki, está difícil wawqillaykuna paykuna. Kay mercadonchikkunapi silla de ruedawan o muleta, muletawan imaynatapas purichankuraqmi. Pero silla de rueda mana yaykunchu, por ejemplo, chay mercado Plaza B, a ver, rispaykichik qawaramuychik imayna chaypiqa silla de ruedawanpas yaykuspayki purikun kuchun kuchun wawqillaykuna pallaykuna. Así es, bueno, hora kachkanraq, a ver, mayqinmantataq rimasunchik, kayta rimasunchik, aw. Guerra Fría nisqansi riki kay Estados Unidospi Californiapi riki kachkan, mamallay mama, imataq chayqa. Avionsi wichikuykun nin wawqillaykuna pallaykuna, avión bombardero B-52 Stratotorres nisqanraq, chaymi chay Guerra Fría qallaykun nispa, Guerra Fría ninkuqa kayna mana baleanakuspalla disimulalla baleanakuyman, chaytam ninku Guerra Fría nispan, chaqay rika base aérea de Ángeles, California, Estados Unidos chaypi chaqaya wichikuykurun avión, chay avionsi kasqa riki pusaq runayuq tripulantes, chaysi paykuna wañukullanku wawqillaykuna pallaykuna. Y mana kaypiqa pipas iskapanchu, mana pipas iskapanchu. Chaynataq kunan rimasunchik, hinataya rimarusunchik kay guerra Iranmanta, porque paqarinkunaqa quizá manas tiempo karunqachu, hayparuwasunchu, hinata avanzaykusunchik. Trump riki wawqillaykuna pallaykuna qayninpa riki huktawan riki raymikurqa huk wata paqarimusqanta, chaypi riki rabiawan mana allinllaqa festejanpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque mana Irán firmayta munanchu, hinatin rabiawan riki allillaqa ni festejaypis kanchu. Irán firmarunmanña, firmarunman, firmarunanmanta riki maqtacha kakuchkan riki, chay firmaruptinqa chaywan exiginanpaq riki, mana chay firmasqanta kasukuptinqa chayman hina riki, firmaspayki mana kasukunkichu nispa. Bueno, chaymanta ri avanzasunchik. A ver, chayñata riki qaqaya jefe de Pentágono mana chayllachu. Jefe de Pentágonota aviarunku wawqillaykuna pallaykuna, mana Pentagonollatachu sino de la CIA, jefe de la CIA y Marco Rubio. Imaynanpi paykunatas riki Donald Trump haqcharun, pelearon paykunawan. Imatam kay qamkuna willawankichik chayna. Kay Venezuelata yachasqanchik hina eneropi madrugarunku hinaspa ratuchalla riki, ni hora, ni huk horapas, huk hora, iskay hora, iskay hora, kimsa hora, kimsa horalla. Ratuchalla riki, puñuchkaqllata tayta Nicolás Madurota aysarunku, presidente venezolano, achikyarunqa napiña, tayta Maduroqa kay Estados Unidospa makinpiña riki, y chay ratuchalla, chay punchawlla riki cambio kaykun, Delcy Rodríguez asumikun como vicepresidenta hinaspaqa ya ya Venezuelataqa dueñakuykun kay tayta Donald Trump. Ratuchalla. Entonces chaynatas kay jefe de Pentágono, jefe de la CIA, Marco Rubio, Marco Rubio, secretario de Estado, paykuna riki nisqa, como Donald Trump kaqaya kay Venezuelapi kaynata rurarunchik, tayta Maduro ratuchalla aysaramunchik, cero costo, ratuchalla. Claro, mana cero costo totalchu, siempre gasto kachkan, pero cero costo mana ya kay ejército Estados Unidos ni chulla runapas wañunchu. Wañurqa ejército de Venezuela, principalmente guardia de tayta Nicolás Maduro, destruccionkuna kaytaq karqaya Venezuelapaq y chaynataq wañurachinku rikaw guardia personal de Maduro llapa cubanokunata. Pero de parte de Estados Unidos mana kanchu ni chulla wañuypas, ni chullapas, ni kirisqapas, ni herido kanchu rikaw. Entonces chayta nichkanchik cero costo de vida, wawqillaykuna palaykuna. Entonces, ya ves, cero costo de vida, kaqaya riki Venezuelata dueñoyarunchik, una riki, tayta Chávez mantaraq Venezuela paykunapa makinpi, ayta ahora kunan makinchikpi. Chaynarusunchik Irantapas nispa riki kay jefes del Pentágono, CIA, Marco Rubio paykuna nisqa wawqillaykuna palaykuna. Hinaspa prometisqa don Trump, Donald Trump, tawa punchawchallam suficiente kay Iranta waqarachinanchikpaq, Iranta dueñoyaykunanchikpaq, ya, petróleo ñuqanchik makinchikpi kanqa, gobiernota qam churaykunki munasqaykita, porque ña gobierno iranipas listuchallaña kachkarqa, incluso ña sutinchasqaña imam chay punta reypa, chay rey iraní, paypa riki herederonsi kachkan, príncipe ninku riki, paysi kachkan Estados Unidospi. Pay ña sutinchasqaña karqa kutiykunanpaq, hinaptin nirqaku kaynata waknata ruwasunchik. Hina Irán ukupi chaqwata ruwasunchik. Manachu chay primer ataquepi wañurachinku chay ayatolankuta, chay ayatolankuta seperusunchik llapa altos mandos militarnintawan. Y manaña kanqañachu pipas, y a la vez chay terrorismo nisqanwan invasión kanqa, Israel bombardeachkanqataq, aparte invadimos todo, ya simplemente Irán makinchikpi, petróleo makinchikpi y todo término. 4 días máximo nispas prometikusqa tawa punchawchallapaq. Pero imataq pasakurun? Hayka punchawñataq pasarun wawqillaykuna pallaykuna? Hayka punchawñataq pasa, iskay ya kimsa killañachus, yupaytapas qunqaruniña. Y peor, Estados Unidos perdieron kay guerrata wawqichay panichay. Qayninpa riki firmanankupaq karqa, chaymanta kunanña rimasunchik, perdieron guerrata Estados Unidos, pinqayman yaykurun Estados Unidos, qullqitapas paganqaraq Iranman millonada por reconstrucción. Tereke chaypi discutinakunku. Donald Trump ama firmasunchu chay actata, acta de pazta ama firmasunchu Iranwan kaqlla. Ñamiki wichiruchkanña justamente chayta willaptinku chiki chay Donald Trump creeruspan ñam Irán perderunña capacidad misilística nispa riki rimarqa. Entonces, mana kikinmantachu rimarqaqa, sino kay jefe de Pentágono, de la CIA, Marco Rubio, su secretario de Estado, paykuna riki umallirqa, paykuna engañarqa kay Donald Trumpta. Y como hayninpa riki ya Irán riki niykurun pagaway kayna wakna ya ñuqam kani kay guerrapi ganadorqa, así que kasuway ñuqapa nisqayta niptin riki Donald Trump discutirqa, hinaptinsi paykuna hinalla ruegasqa tayta Donald Trump ama firmaychikchu, kaqlla kutiriykusunchik porque ñam capacidad misilística yachasqayki hina riki manaña kanñachu, por lo tanto kutiriykusunchik, invadirusunchik y ahí se acabó. Hinaptinsi cuál invasión, cuál esto que el otro nispan qariaron cargonmanta manaña jefe de Pentágono, jefe de Pentágono ñachu hukña kachkan, jefe de CIA ya no es, Marco Rubio su jefe o secretario de Estado ya no es, wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Kaqaya kaypi incluso postapas publicaykaramunku, aquí hay un post ninchik kay publicación tamiki. Ajá, director de la CIA, John Ratcliffe, Donald Trump nirqa y wakiq altos funcionarios tawan. Según inteligencia de Estados Unidos, kay Iranja, kay disposición de Irán a hacer las concesiones nucleares que EU busca en un acuerdo final. ¿Ah? Hay serias dudas, serias dudas. Kaypi nichkan, tayta Donald Trump, o sea, kay jefe de la CIA, tayta Donald Trump, Iranja manam aceptanqachu, más bien invaderosunchik, manam aceptanqachu chay concesión nuclear nisqanta anchurichiyta, manapunim, así que mejor invadisunchik yapatawan nispas ruegasqaku nin wawqillakuna, pero ahí está. Donald Trump riki rabiaron hinaspa mejor jarriaron riki chay llapa principal jefekunata wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, kaqay kaypi nichkan objetivos de la guerra con Irán. Ñuqayta siempre rimarqanchikña, pero kaypi yapachaykusunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Aypi niwachkanchik riki imatam Donald Trump suyarqa cambiar régimen, cambiar régimen imaynam kay Venezuelapi riki Maduro hurqurunku, chaypi tukurun, kunanqa Delcy Rodríguez anki chay regimenpa kastan kachkaspapas, ya pues Donald Trumppa mandatunpiñamiki. Chayta munaq, chay ayatolata wañurachispan y chaynataq hatiqnin ayatolakunatapas siperuspan ya ñuqa riki reyta churaykusaq ya o munasqayta pitapas kay Irán gobernananpaq churaykusaq nispa pinsarqa. Pero mana chayqa pasakunchu. Si bien es cierto, chay primer ayatolankuta o abuelo ayatolankuta, chay jefe máximonkuta wañurachinku, Ali Khamenei nisqanta, paypa churinmiki kunanqa kachkan jefe máximo. Así que sigue la herencia. Chaymanta rika chay poder nuclear ama chay uranio kachunchu chayta destruirunchu nispa achka kutita intentanku hasta asalto nisqankunata ruranku chaqay hasta chay bombakunatapas avionwan altomanta kacharinku, pero nada wawqillaykuna pallaykuna. Poder nuclear de Irán imam kaq kachkan mana ni chulla gramotapas kitanchu chay uranionta kay Iranpata. Chaynata rika petroleonta Iranta invadiruspa petroleonta dueñokuykuspa, dueño de petróleo de Irán, dueño de petróleo de Venezuela. Estados Unidos riki qharillaña, yo soy dueño de los petróleos, a ver, rantiwaychik, tanto vale, tanto cuesta, nispa chaqa yaqa chay mercaderkuna hinaraq rika, tanto vale, tanto cuesta. Así que si quieres petróleo, nisqayta kasukunayki, ya. Si no quieres, bueno, pues energéticamente chik wañukunki, así que yo soy dueño. Nispa. pinsarqa, pero nada wawqillaykuna pallaykuna. Petroleotaqa Iranqa kacharinchu. Chaynata riki como Irán riki mana kasuchakunchu, mana kasunchu Estados Unidosta, pero vecino llaqtakunaqa riki paypa kasuchisqa riki, incluido Qatar, chaqaya Qatar riki regalanraq aviontapas, moderno avión. Arabia Saudí, chaynata Emiratos Árabes, Kuwait, Irak, Estados Unidos makinpi. Únicoqa Irán riki mana kasunchu, entonces chay chayta riki controlayta munarqa, kaypi llapan Medio Orienteta controlarusunchik, aquí un solo oveja negra nisparaq riki, chullam kachkan chay yana oveja, yana cabra, chayta riki cambiasunchik ñuqanchikpa makinchikpi kananpaq. Mana chay pasakunchu, no hay control de Medio Oriente. Más bien bases militares taraq destruyeron kay Irán. Lliw kay Arabia Saudí, o Qatar, Kuwait, Irak, Emiratos Árabes chaypi kachkan bases militares, Emiratos Árabes pimiki chay Bahrein nisqanpa, República del Bahrein chaymi pertenecen Emiratos Árabesman, chayta manachu destruirapun, chaypis kasqa riki machullay machu kay base militar estadounidense destruirapun. Mana chayllachu, kunan Irán nichkan pagaway qullqita nispa, qammi bombardearuwanki, mana qam bombardearuspaykipas qampa arí nisqaykiwan y qampa chay bomba bala qusqaykiwanmi bombardearuwan chay Israel, por lo tanto qullqita pagawanayki niykurun, hinaspa haykata paganqa 300 billones. Mana 300 ni millonllachu, mana millonchu, sino billones, tremendo plata wawqillaykuna, haykachiki chay 300 billonesqa. Billonninpiraq, y chayñataq riki Estrecho Hormuztapas chaqay dueñakuykun kay Irán wawqillaykuna pallaykuna. Munaspa wichqan, kunanpas kaq wichqarun, kunan chayman chayasunchik. Chayna pasakuchkan, mana chayllachu, como ña kachkarqaña riki parlari kay qayna punchaw firmanankupaq, pues manachu qayna domingo nichkanchik ñas riki acuerdo kachkanña kay viernestas firmaykunqaku napi kay Europapi nispamiki, incluso canciller chaynataq primer ministro de Pakistán publicamurqa, Pakistanpi kaq autoridad hinaptinmi Pakistán niptinqa, bueno, chaynachik a veces Donald Trump lla rimaptinqa mana pipas creenñachu riki, pero como Pakistanpi kaq chay responsable kay firmachi responsable nimurqa hinaptinqa quizá ya nispa riki, ari aceptaytaqa aceptasqa Irán. Pero imataq pasakun? Israel hinalla atacarqa wawqillaykuna pallaykuna kay semanantin, incluso kunan kachkanchik sábado 20 de junio, kunanpas chaqay Israel atacaykunraq kay vecinon llaqta Líbano nisqanta. Chaqay chay nichkan kay publicación combatientes Hezbollah paykunam atacaron misilwan dronwan kay Israel carrokunata porque paykuna riki yaykusqaku kay Kafar Tenit nisqan law allpaman imapaq invadinankupaq ya como invasores hinaspa chay allpatawan dueñoyaykuspa riki kunan yaykumuchunkuña pero alto al fuego kachkanñataq. Pero Israel riki nin mientras manaraq firmaptinkuqa aprovechaykusunchik ya firmanankukama mejor aprovecharusunchik firmaruptinkuqa manaraq firmachkaptinmiki ñuqaykuqa kayta ruraraniku así que ya no hay recuperación de tierra ñuqaykupañam kay allpa nispa ninanku kasqa pero imat pasakurun chay Hezbollakuna riki suyarun dronkunawan misilkunawan dronkunapas carreteyuqraqsi imaynam kay cometata kacharinchik carretichawan aw chaynatas kunan chay dronkunata kachaykunku carretewan pero imaynataq chay carretewan ari kay fibra óptica rikaw chay cristal carreticha llañuchalla rikaw mas llañucha kay chukchanchikmantapas ñutucha yaqa araña llikacha hina riki chay fibra vidrio chaysi riki kachkan chay dronpi wawqillaykuna carretichan chay ovillo ninchik chay color qichwapiqa chay colorsi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay dronpi hinaptinsi chay dron riki avanzasqanmi hina kacharichakun riki hina kikin dronpi. Porque hina basepi kanman hinaptinqa mientras basemantaqa richkanankama chay chaypipas watakurunmanchik. Enriedo, pues, enriedo. Entonces, kunanqa hina kikin dronpi, hinaptinsi chay carretichanta kacharikustin rin. Chay chaypi enredakuruspapas no pasó nada. Hinaptinsi kay Israel wawqillaykuna paykuna chay bombas de radiación ninchu, chaynataq chay bombas térmicas o ima bombakunapas kan, mana bombas térmicas, sino chay huknin bomba kay tecnología chaykuna destruiría como Venezuela manachu chay especial bombawan apagarurqa luzninta, electricidadninta, chayllataq maquinankunata, más o menos. Chayta kachariptinpas como carretichawan richkan, como conectado como radio, pues. Machu radiota enchufaykunki luzman hinaptinqa riki, aunque radiota huklawman huklawman largo cableta churaykuspayki. Como el micrófono, pues, micrófono chaqay iglesiakunapi, chaqay fiestakunapi, micrófono imaynataq kachkan, Micrófono chay cableyuqya, mana chay inalámbricochu. Chay cableyuqa riki mayman rin anki tusun muyun hinaptinpas micrófono hinallam funcionachkan cablintakama. Mana chay inalámbricomantachu rimachkanchik, bueno, porque chay inalámbrico funcionan wifi nisqanwan rikaw. Pero chay wifi-taqa riki a veces maquinata prendiykunku inhibidor de señal nin, chayta prendiykunku hinaptinqa chay wifi-qa riki apagakurun. Manachu Limapi chayqa chay protestakunapi chay inhibidor de señalta kachaykun hinaptinqa ni celularpis señalpis kanñachu. Mana chay pasakunanpaq chay dronkuna carretichayuq. Aunque chay inhibidor señalta churanku, normal dron hinalla richkan hinaspa chayarun. Cada uno dron riki manejaqniyuqkama rikaw, huk manejachkan riki especial basillamanta rikaw. Chayarun, carroman chayarun, imamanpas chayarun, bum, tuqyastinpuni chayta riki ruwarun wawqillakuna. Imaynanpi? Porque kay Israel se riki primero piensasqa, manaraq chay Irán firmaruchkaptin atacaruspanchik dueñarusunchik, firmaruptinqa riki ya estamos dueños yapi, manaña kacharisunñachu nispa. Hukñataqsi nisqa riki, aprovecharusunchik ya atacayta masta riki qaryakachasunchik chay llapa chay Libanokunata, chay Hezbollah nisqankunata qaryaq sumllalla, hinaspanchik kitarusunchik disimulawlla. Manaraq firmachkaptin riki, pero cualquier momento firmaron hinaspaqa riki firmarankim nispañam harkaruwasunchik, por lo tanto hay que aprovechar nispa riki. Mana chayllachu, como ña kachkanña riki chay papel alto al fuego nispa, hinaptinsi riki Israel huk upa kayninpi piensasqa kaynachata. Como ña kachkanña acuerdo ñuqanchikpas ari nirunchik, Donald Trump ari nirunña chay alto al fuego nisqa hinaptinqa paykunaq puñuykunqakuña, manañam cuidakunqakuñachu. Puñuchkaqllata madrugarusunchik, puñuchkaqllaman chayarusunchik. Hinaspa paykunata lliw riki separamusunchik nispas piensasqaku. Pero chay puñuqkunaqa mana puñusqakuchu, sino suyasqaku listuchallaña, porque yachankuña hiñunta Estados Unidospa kay Israelpa hiñunta yachankuña, hinaspa riki kaykunaqa qunqaytam riki madrugaramuwasunchik mejor listuchallaña suyasunchik nispa listuchallaña suyasqaku. Chaysi kay ejército israelí rikurikun, suyarunku misilwan dronkuna, hinaptinsi israelkunaqa ayqimun kutimun wawqillaykuna pallaykuna. Kutika ayqimunku riki prácticamente, chayna pasakun nichkan riki. Hinaspataq kaypi nichkanchik pitaq chay guerrata ganaron, ganaron Irán, kaqaya riki hanaychapi chay listata leenchikña riki. Según kay lista chaqaya riki, régimen mana cambiakunchu, aunque chay ayatola riki tayta ayatola o abuelo ayatola wañukun, pero chaqaya hinalla riki chay ayatolapa churin kachkan. Mana ni petroleotapas lograronchu nada. Entonces, ¿quién ha ganado la guerra? Ganaron Irán. Mana chayllachu, Irán taqsi nisqa riki, Estados Unidos firmanayta munanki base militarnikikunata ayqichiy, chaynatawan Iranmanta chay apoyoykita riki kutichiy nispa. Hinaptinsi Israelmanta, mana Iranmanta, Israelmanta chay apoyoykita kutichiy nispa. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay semanata, kay lunes, martes, kay ejército de Estados Unidos chay llapa avión cisterna nisqanta kay aeropuerto Ben Gurion nisqanmanta kutichimusqaku. Chay avión cisterna riki combustible pisiruptinqa riki Arabia Saudiman rin, wakin llaqtakunaman rin, hinaspa astamusqaku combustibleta rikaw, combustible importante wawqillaykuna pallaykuna kay guerrapaq. Chay gasolina, petróleo y chay chayñataq chay querosene, querosenewan funcionan avión, helicóptero ninkumiki. Mientras gasolinawanqa riki chay taxa carrokuna y petroleowanñataq riki chay hatun carrokuna rikaw, Volvokuna, tanquekuna. Entonces chay avión cisterna nisqan riki chay combustibleta apaq riki. E incluso avionkunaman tallinanpaqpas rikaw, pero kunan chayta riki kutirachinku wawqillaykuna pallaykuna, de paso paganantaq millonada wawqillaykuna pallaykuna kay Iranta destruisqanmanta. Pero chay pagoqa kanqa mana kikin Estados Unidos, si bien es cierto Estados Unidos prometikuron pagasaykichik Irán nispa, hinaptin pero mana kikinchu paganqa, disimulananpaq nin riki Qatarmi, Arabia Saudimi paykunam pagasunki nispa. Tercero, Estrecho Hormuz, chaytapas riki nin Irán ñuqam dueñasqa Estrecho Hormuztaqa. Así que llapa chay tropaykita, llapa chay buquekinta ya kutichikuy nispa. Kutichikun riki buquinkunata, chaqay karqa riki kimsa hatun hatun chay portaavionkuna, kunanqa kanchu ni chulla portaavionpas wawqillaykuna, solamente chay buque de guerrakunallaña escapan. Chay uranionta mana kitanchu kay Iranmanta, chayñataq riki aw ejercitonta kay Estados Unidos perderon, aunque Estados Unidos nin riki yaqa 400llam wañurun runanchikqa nispa, pero según lista extraoficial si wañunman kasqa más de 600 wawqillaykuna pallaykuna. Y wakiqkunapas sutintas borrarunku, chayllaraq qawaykuptinkuqa, chay churaykuptinkuqa listapis kasqa, chaymanta riki mejor borrarusunchik nispa riki menoslla kananpaq borrarusunchik nispas borraparunku, chaysi chaqay hukpipas según denuncia periodística nichkan, huk alto mando militarmi wañukurqa, hinaptinmi pay sutin karqa. Chaymantaqa chay sutin kunan qawanki, revisanki manaña kanñachu sutinta borrarusqaku nispa wawqillaykuna. Kachkan denuncias periodísticas. Así que Irán ganaron guerrata riki wawqillaykuna pallaykuna. A pesar que tayta Donald Trump riki nin ñam Irán perderun, ña ruegapakuwachkanmi firma firmaykusun firmaykusun nispa. Chaymi arí nichkani firmachaykunanta suyachkanchik, cualquier momento firmarunqaña ñam perderunña, pero en realidadqa mana wawqillaykuna pallaykuna Iranqa firmayta munanchu ni aceptanchu chay Estados Unidospa condicionninkunataqa, más bien Irán nin ñuqa kayta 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 mañakuni, así que aceptay aceptay firmanay kaptinqa mana chayqa mana. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, mana chayllachu, aunque kaytaqa ñam qawarunchikña riki kaytaqa kay hanamantam riki copiaramusqanchik. Así que guerra, Irán perderon guerrata wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Kunan Irán chay firmananpaq imatas chaskinqa 300 billones por reconstrucción, 100 billones de activos congelados chaytas kutichikunqa. Chaynataq cobranqa peaje kay Estrecho Hormuzpi, chay Estrecho Hormuz dueño Irán kunan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki sancionninkunatapas chaytapas riki nichkan ya sanción kakuchkan ya castigawasqayki chayta ya anchurichiy nispa. Hinalla programa nuclear. Mientras Estados Unidos kay guerrapi imata ganaron altos precios de gasolina kunanpas ña bajamuchkarqaña kaqlla subiyta qallaykunqa nichkanku. Chayñataq miles millones qullqi gasto, aunque chay qullqita alabakusqanmi hina kay Venezuela petróleo kitarusqanwansi chay guerrata ruwachkan nichkankumiki. Mana Estados Unidos ima objetivotapas logranchu, pero alabakuyninpiqa nichkan ya. Chaqaya riki Iranta destruirunchik, Ayatolanta wañurachinchik, chaynataq chay chay programa nuclear nisqantapas chaqaya qipancharunchik. Mana chayqa Irán construirunmanñam karqa bombanta, chaymi riki antes kunan riki atacaruspanchik qipancharachinchik nispa riki, pero en realidad mana chayqa pasakunchu. Así que bases militares de Estados Unidos destruidos, así que perdieron la guerra, wawqillaykuna, panchallaykuna. Así está kay asunto, wawqichay panichallay riki. A ver tukupananchikpaq avanzachaykusunchik aw ya kay kunanllan tukuchaykusunchik wawqichallay panichallay. Paqarinña kaynamanta Rusiamanta rimasunchik. Ya, entonces tukupananchikpaq riki imataq pasakurun? Chaqay nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna Israel hinalla atakachkan kunanpas kaqlla atakaykunraq kunan sábado. Qayna punchaw firmananku karqa, pero kunan sábado de que mana firma kanchu y sigue el ataque, mana samanchu. Aunque Donald Trump ruega con Irán, firmaykuy, Israelqa samarunqaña, manañam atakanqañachu. Ñuqa incluso Iranta nin, o mejor dicho, Israelta nin, Israel amaña atakayñachu, ñuqallam defendichkayki, ñuqa manam defendisaykichu hinaptinqa sapallaykiqa manam atinkichu defendikuyta, gracias ñuqaman riki apoyoywan riki chaqa defendikuchkanki nispa. Chaymi incluso chay rabinos israelí ima nichkantaq kay kunan Donald Trumpta, Donald Trump qamqa imataq haykataq karanki, mana qanllawanmi ñuqaykuqa existiniku, chayraqchik kunan rikuramunki hinaspa qaritukuchkanki, amam riki manam qamqa pipas maypas kankichu, ñuqaykuqa Diospa churinmi kaniku nispas chay rabinokunapas contestakun wawqillaykuna. Pero Donald Trump riki no ñuqam riki chay si bien cierto Israel atacaron, pero ñuqatam kasuwan, ñuqapa nisqallaytam ruran chay Israelqa, así que cualquier momento firma sayarunqañam ya kunan qayaykusaq, kunan qayaykusaq amaña atakananpaq nispa ruegapakusqa riki qayna punchawkama, pero imataq pasakun? Qayna punchaw mana firmanchu Irán wawqillaykuna pallaykuna, mana firmanchu, mana risqachu firmaq. Ima nispa? Kay Bruselaspi, kay napi Europapi firmananku karqa chay acuerdo paz nisqanta, pero mana risqachu firmaq. Imaynanpi? Porque hinalla Israel kay Libanota atacasqanrayku. Mana ni huk punchawpas samaykurqachu. Ayninpa domingomanta wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw. Manaña Iranwanñachu tupachkan, sino vecinon llaqtataña sapa punchaw atacachkan wawqi, pero Libanokunaq contestakuchkantaqyá Hezbollakuna. Manay kay Franja de Gaza hinachu, Franja de Gazaqa manam paqwaychata destruirunku, chaynata rurayta munachkan riki kay Libanotapas. Hinaptin chaqaya Israel hinalla atacachkan. Así que manam firmasunchu, así que chaytaraq allicharuychik Estados Unidos hinaspapas imatataq apurakunki, nosotros no tenemos apuro. Ya cualquier momento chik firmaytaq firmaykusayku, firmaykusaqku, pero garantiawaykuyá amaña ataque kachunñachu, chay llapan acuerdotayá mañakusqayta tayta Estados Unidos cumpliykamuy hinaptin firmaykapusayki cualquier momento paqarinmincha maykapipas, pero primero Israel cumplichun nispas wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi Donald Trump imanintaq? Rabiaron hinaspa kaqlla qayna punchawqa, como qayna punchaw firmananku karqa, kunan punchawpaqa Donald Trump Iranta amenazaytaña qallaykun, kaqllam bombardearusayki Irán imatam chay mana firmankichu nispañataq. Ah, ¿qué tal dron? Ah, dron nichkan riki Trump, mana dronchu riki, Trump, pero Trump en realidad ni siquiera Trump, ¿no? Trump, entonces kay Trump chaynata kunanpaq amenazaykun, qayna punchawmanta mana firmasqanmanta, Irán mana firmankichu, así que atacawsayki nispa. Entonces chaywan kusisqa riki astawan Israel atakaykun Libanotaqa, hinaptin chaqay kunan niykurun ima nispañataq kay Irán Estrecho Hormuztan wichqarusaq, porque Israelmi chay acuerdo del alto al fuego nisqanta mana kasukunchu nispas kunanmanta kaqlla Estrecho Hormuzta kay Irán wichqaykun yapatawan. Firma kanchu, ñuqa nichkarqani, a ver suyaykusun, a ver firmarunqakuchus manachus. Aunque Estados Unidos lliwta Iranpa nisqanta aceptarusqa, pero por culpa de Israel riki aw, mana wawqillaykuna pallaykuna Irán firmayta munanchu. Así que vuelve la guerra wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Yaq semana rimarunku pazmanta ñam karunqaña, ñam karunqaña, ñam karunqa, firmarunqakuña, firmarunqakuña, ya publicasqaña karqa. Y ahora vuelve la guerra, wawqillaykuna pallaykuna, Estrecho Hormuzta wichqaykunqaku, no sé, imaya pasakunqapas paqarinkama Kayriki más aclarakuykuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya son ya 9:30 de la noche. Kaykuna riki willakuykuna riki kunan punchawpa wawqichallay panichallay chaynaq paqarinkuna rikaw mas willakuykunata qipirikuykus chaykamuchkasunchik. Paqarinqa año nuevo andino kunan riki qallarichkan raymikuna kachkan paqchakuna rurachkan vinchuskuna rurachkan huk law llaqtakuna Cuscopi Cuscopi hatun raymi. Así que feliz año nuevo andino wawqillaykuna pallaykuna aunque mundo cristiano católicoqa imataq chayqa nispapas nichkankichik rikaw. Esos son de los chamanes esto que el otro nichkankichikpas. Nosotros somos católicos, somos cristianos, cristianokunaqa diciembrepim año nuevo, diciembrepim Navidad nichkankichikpas. Chay Navidadmantapas ay kunanqa achka rimayña manam Navidadpichu Jesusqa nacikurqa, abrilpim nichkankuñam. Bueno, son cosas, chay willanakunapaqmi kaypi kachkanchik. Mejor ripuchakusunchikña maña qamkunapas rabiaychikñachu imatanchik kay wiraquchaqa rimakunpas nichkankichikpas rikaw. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.